Tũisonga na mbee, tũthi kauntinĩ ya Masakũ, vala mũnini wa ngavana kauntinĩ ĩno ya Masakũ, Francis Mwangangi, wenda atongoi ala makwata ĩvuso ya kũthũkũma myanyanĩ kĩvathũkany'o ya silikalĩ na ũtongoi kwĩtũmĩa kwaĩlya mwĩana wa nthĩ ya Kenya na kwĩvetangana na syĩko sya ũlũsani. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mũtwaano kĩsionĩ kya Syokisinga Katangi Yatta, Mwangangi easya nĩ ũndũ ũte wa kwendeesya atongoi kũtũmĩa myanya yoo kwĩyĩuna mo ene kwĩsĩla ũlũsani. Ben Mũsaũ nĩwatũmbanĩsya ngewa. Aineenea ũtũinĩ wa Syokisinga Katangi Yatta kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ, mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ Francis Mwangangi nĩwameena ene nthĩ ala makwatĩte ĩvuso ya kũthũkũma myanyanĩ kĩvathũkany'o silikalĩnĩ kana ũtongoinĩ kũĩkĩĩthya nĩmoosa mwanya ũyũ kũthũkũma mwene nthĩ na kwĩvetangana na syĩko sya ũlũsani. Kaũkalyũ kamwe ka ũng'ei. Andũ aingĩ tũilika maovisinĩ ũkethĩa tũyie twoya within no time, twĩlingile, tweelinga, twalinga nĩ ũng'ei. At least, ĩsu nĩ heshima nene na kĩndũ mwerekeo woonia kũu Syokisinga, na woonia syana syaku, na woonia ndunia, it is possible. Ũkambĩĩa wĩa kuma wĩ mwana mũini, ũkang'ata, ũkang'ata, ũkesa ĩthĩa wĩ ovisinĩ mũnene vyũ, ovisinĩ vala mbesa syetawa makunia. Lakini tũyaaĩw'a mwana waitũ Ambrose Hosea Mũnyasya akwatanĩtw'e na ũng'ei. O ĩngĩ, Mwangangi nũkũweta ta ũndũ wĩ na nthoni na ũte wa kwendeesya kwona myanya ĩno ndĩtũmĩka kũtwaĩĩsya ũlũsani. Ala twĩ katika public service, twĩsisye ngewa ya ũng'ei twĩka nayo, nĩ kana wĩsethĩa embwe sivitalĩ wa Syokisinga, at least kĩla kyaĩlĩtwe kwa mwene nthĩ kĩ kwa mwene nthĩ. O kavindanĩ kau nũkũweta ĩtina wa kaunti ya Masakũ, ĩla ya Makueni na ĩla ya Nairobi kwĩkĩwa nzamanĩ ya Nairobi Rivers, ũndũ ũũ nũtonya kũtetheesya kwa vanene kũola kĩko ũsĩnĩ wa Athi. Na ũsĩ ũũ wa Athi tũtatĩte mũno nũndũ thĩna ti vaa ĩthĩthĩ, thĩna ti Mwala, thĩna ti Yatta. Thĩna wa ũsĩ ũũ nĩ ĩũlũ ya kũndũ kwĩtawa Athi River, kũndũ kwĩtawa na kũu Thika, kũndũ kwĩtawa Ilovi na sites ingĩ sya area sya Kajiado. Na nũndũ mũsumbĩ nũneethĩiwe na commission ya ũclean mbũsĩ, mũno mũno mbũsĩ ila syĩ Ilovi. Commission ĩsu ĩtĩkwatanĩe nayo mũno ta kaunti ya Makueni, ya Masaku, tĩkwatĩanĩe tũsisye nĩ na kaunti ya Ilovi, tũsisye ũndũ makambani kana informal settlement ila ala maendee kũtuma ũsĩ witũ wĩkala ũndũ ũilyĩ, ũndũ matonya ũngama, tĩitetheesye, nĩmatetheesye mashirika asu nĩ kana wĩthĩe nĩmaeka kwĩka that destructive wastage to our river, wĩsĩthĩa maũngamya. Nĩ kana wĩsĩthĩa kĩw'ũ kĩĩ, nũndũ oneew'a vaitw'ĩka nĩkĩtonya ũkũnwa kĩkatwawa ũũ. Vala kĩtekũnwa kĩvike tũkaumie, tũkoseleela vu nĩ kana tĩvike vala kyaĩlĩtwe ũvika. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.